Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka i tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem taḥnunt-agi-nni, lbaṭaṭa, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Dagi-nni zwareɣ, qliɣ-d les frites, rriɣ-tt d tamezwarut i wakken ad teww. Dagi ṭṭfeɣ-d lmeqli, ad sxedmeɣ ciṭuḥ n zzit. Mi teḥma zzit-nni, dagi gezmeɣ-as tibṣelt tameqqrant, neɣ gezmemt snat tmecṭuḥin, akka i twalam ilaq d arqaq. Ad s-terrem tadimt, ad teǧǧemt ad yeqlu, s leɛqel, s leɛqel. Ḥekmemt i lgaz i wakken ur kent-ittciḍ ara. Hatay, sird ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-s, ad t-rwiɣ, nniɣ-d i wakken ur yettciḍ ara. Ad twalimt, yefsi. Alamma twalamt yuɣal d awraɣ yefsi, lebṣel-nni. Hatay, si tesfeqdemt s leɛqel, sirda. Ad s-rreɣ tadimt, ad t-ǧǧeɣ daɣen ad yernu ad yeqlu. Dinna uɣaleɣ-d ar ɣur-s, rniɣ-as dagi-nni ciṭuḥ, la viande hachée, neɣ tzemremt ad s-txedmemt, le blanc de poulet, ad teẓḍemt akken tmiksimt, neɣ la dinde, ma ulac maḍi maḍi, tzemremt ad s-txedmemt le thon. Le thon-nni, nature, neɣ winna s zzit, neɣ winna ixedmen, s ṭumaṭic. Hatay, mačči alamma txedmem, la viande hachée. Dagi ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ ciṭuḥ ifelfel aberkan, ciṭuḥ n lmelḥ. Daɣen ad teǧǧemt daɣen, la viande hachée-agi-nni daɣen ad teqlu akked lebṣel-nni. Hatay ad teǧǧemt ad yeww. Dagi-nni rniɣ-as akka i twalam ciṭuḥ n lmeɛdnus, le persil. Ad tɣummemt daɣen i lmeqli-nni-nkent. Ad d-uɣaleɣ ad s-rnuɣ daɣen i ticcert. Ticcert ad tt-rreɣ à la fin, xaṭer ma terramt-tt akked lebṣel-nni, akken teẓram ticcert, traq vite fait, mačči am lebṣel. Et en même temps, ad d-teǧǧ, l'odeur-nni n ticcert à la fin. La ticcert rrut-tt, à la fin. Ad t-neǧǧ daɣen, ad yeww daɣen. Dagi ad ɛeddiɣ, ṭṭfeɣ lbol, xemmeɣ-as lmeɛdnus, ad s-rnuɣ dagi-nni ticcert akken i twalam. Ad s-nernu, timellalin. Dagi rẓiɣ-as waḥed xemsa tmellalin. Hatay, wagi d lqut unebdu, mi tɛewqemt acu ad txedmemt, ad t-id-txedmemt vite fait. Hatay, dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lmelḥ, ciṭuḥ ifelfel aberkan. Ad nerwi timellalin-agi-nni akked lmeɛdnus, d ticcert. Ma teɛǧeb-awen-id la vidéo-agi, partagiwet-tt, i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Un j'aime, un partage, un commentaire amelḥan akka am kunwi. Ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Hatay dagi ṭṭfeɣ-d, lmeqli, xemmeɣ ciṭuḥ n zzit, waḥed snat tɣenǧawin n zzit. Dagi-nni, xemmeɣ nnefṣ les frites-nni i d-neswa din amezwaru. Voilà, tqeɛdemt akk akkagi-nni, la première couche s les frites. Nniɣ-d yetteffeɣ-d, ay acek-it, nniɣ-d, lqut unebdu. Dagi ad ɛeddiɣ ad s-id-rnuɣ ɣer tlemmast-agi, la viande hachée-nni i d-neqla s lebṣel, yettak-as lgu lebṣel-nni, ay acek-it. Nniɣ-d mačči ḥaca s la viande hachée. Ad txedmemt s le blanc de poulet, s le thon. Hatay, ssarameɣ la recette ara wen-id-iɛeǧben. Hatay, tura mi tqeɛdeɣ akk akkagi-nni, ad s-id-rnuɣ daɣen les frites sufella. Ad nɣumm akk akkagi, akken twalam, la viande hachée-agi-nni. Uqbel ad s-nernu sufella, les frites-nni, ad s-nexdem sufella, le fromage râpé, ayen i kent-iwejden. Hatay, dagi-nni rapiɣ-as, le fromage. Xemmut le fromage, wen-iwejden deg uxxam. Hatay, nekk rapiɣ-as dagi-nni, le fromage, le cheddar, i s-xedmeɣ. Ad s-rnuɣ sufella, nnefṣ-nni i d-yeggran akkenni, les frites. Ad nɛeddi ad nɣumm akk akkagi-nni s le fromage-agi. Dagi-nni ad nɛeddi ad s-nesmir sufella timellalin i d-nexdem s ticcert, lmeɛdnus. Dagi sneqsemt-as i lgaz, ǧǧemt-tt ad teww s leɛqel, s leɛqel, akken ur kent-id-tciḍ ara. Xas nerra-yas ciṭuḥ n zzit, s wadda, mais, on sait jamais. I wakken, ad wwent tmellalin-agi. Mi tewwa, twalamt leryaf-nni, timellalin-nni wwant, ad teṭṭfemt aɣummu ukaṣrun, ad tt-id-tqelbemt. Alamma twalamt timellalin-nni wwant. Muc ma t-id-tqelbemt, ad d-nnaɣent akk tmellalin-nni. Ad tt-id-tqelbemt, ad twalamt diɣ i lǧiha-nni nniḍen tewwa, ha-t-an anda i tewwa, nekkes-itt-id, teffeɣ-d d taẓidant, Yella les frites daxel-is, la viande hachée, le fromage. Nekkini rniɣ-as-id une salade. Akken teẓram d wagi akk i d lqut unebdu. Hatay, ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Qqimet à la fin de la vidéo, ad twalim, nniɣ-d rniɣ-as-id claḍa à côté. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nneɣ, s tezmert-nwen.